Siis kõigepealt, et mida uut siis härra Porgandi käes kuulsite või oli see info, et see mingisuguse väärtusega komisjoni jaoks, mida ta rääkis? No võib-olla pigem selline hariv, et kuidas Eesti seadused on, kuidas varavaga ümber käiakse, kui teda müüakse otse või kui teda müüakse riigile kuuluvate ettevõtete kaudu, ehk et sellise ülevaate. Aga mõned küsimused siiski jäid õhku ja enne kõike on ikkagi õhus see, et kuidas see hind ikkagi niimoodi kujunes ja kui siin vahepeal on ka ajakirjandus osutanud, et mõned aastat varem ja hoolimata sellest, et siis oli masu, üritati seda kinnisvara müüa küll teise nii-öelda omaniku või halduse kaudu. Ja oli selle hinnaks praktiliselt 4 korda kõrgem hind. Ehk et see on ikkagi väga palju küsimusi tekitanud ja me väga palju nagu uurisime, et kuidas see hinnakujundus seal riigi kinnisvara aktsiaseltsis siis toimub, et kuidas seda nii-öelda tootlust ja kuidas seda investeeringute ja müügi tasakaalu seal üleval hoitakse ja kas sel aastal oli see tasakaalus või olnud tasakaalus, ühesõnaga nagu see läheb nagu detailidesse jutt, aga küsimus oli palju. Aga vastused me saime, korrektsed vastused ja ta seletas korraliku ametnikuna ära, mis moodi need siis asjad on. Aga ei midagi siis rohkemat. Umbes samal ajal, kui ma saan aru sellest päris heast hinnapakkumisest loobuti, räägiti meedias ka meie tollase kaitsetööstusanandajalt renessansist, et võis see siis olla lihtsalt mingisugune veesegamine või noh, siin on selles mõttes ära vastuolu, et ühel kohas nagu müüdi kinnisvara, teises kohast räägiti, et noh, arsenal on Eestil ikkagi vajalik ja tore. Ma ei mäleta neid arsenali asju väga ja ma ei oska seda nagu otseselt kommenteerida. Võib-olla on nii palju, kui ma siin viimasel ajal ka ajakirjandusest on lugenud. Võib-olla pärast järgmist komisjoni istungit oleme me sellega nagu rohkem kursis. Väikese ülevaate andis täna Ants Laaneots, meie komisjoni liige, nii palju kui tema teadis, aga tema puhul ütleme niimoodi, et ta teadis sündmusi võib-olla aastani 2000, et hilisemalt ta täpsemalt ei osanud kommenteerida. Et seda renessaansi üritati teha ju 90. alguses saati ja prooviti seal erinevaid asju toota, aga need nagu millega pärast ebaõnnestusid. Ma saan aru, et siis nüüd on järjekorras ootamas komissioni kutsed e-arsenali kunagised juhid või? Jah, me proovime, kuigi aega on ikkagi väga palju mööda läinud, see on nüüd juba 10 aasta tagune lugu, aga selleks, et sellest riigi kinnisvara aktsiaselts siis toimunud Erika Nelja või siis Arsenali keskuse müügist paremini aru saada ja võib-olla ka siis võtta maha kahtlused või saada kinnitusi nendele kahtlustele, mis meil on, mis on seotud siis selle hinnakujundamise, mis on seotud sellega, et miks ainult oli üks siis pakkumisel osale ja kui varasemalt tehti 2 pakkumist ja alati oli 3 osale ja kõik sellised asjad, et siit saab nagu järelduse teha, et kas siis ikkagi toimus mingisugune poliitiline sekkumine protsessidesse või ei toimunud ja et kas seal on ikkagi mingisugune seos siis nende varjatud osalust oma nüüd inimestega või mitte. Ma ütlen täna inimestega, ma ütleks, peaks korrektselt ütlema inimesega, aga see on võimalik, et veel on varjatud isikud, aga meil on väga raske seda tõesti. Kas Rain Rosimannusega on mingisugune kontakt olnud või äkki on saavutud, et suisa mingi kokkulepe, et komisjoni tuleb või kuidas sellega läheb? Mul on olnud kontakt Aadu Ojaga, kes on see nii-öelda pea kõige olulisem tegelane selle ostmise juures.
tema on ise pakkunud, et ta tahaks tulla meile komissioni. Ja ajakirjanduse kaudu ma olen lugenud, et Rosimannus on ka nagu umbes sellise variandi välja pakkunud. Kas me seda teeme? Meil on eri komission, me on põhimõtteliselt neid inimesi, kes ei ole ametnikud või poliitikud, meil ongi nagu raske välja kutsuda või külla kutsuda, viisakam oleks öelda. Ehk siis, kui nad endiselt vabatahtlikult seda soovi avaldavad, siis me võib-olla isegi seda teeme, aga meie nüüd neid nagu, noh, meil ei ole mingit jõudu. Me võime neile kutse saata, aga nad ei pea selle peale absoluutselt kohale tulema. Ja see on eri komissioni, see on nii-öelda seadusse sisse kirjutatud. Kui meil oleks uurimiskomissioni, nüüd läheb jutt keeruliseks, aga et uurimiskomissioonil on nagu sanktsioone või jõudu rohkem, aga kui see on nagu probleem, sellepärast, kui meil oli Tallinna sadama uurimiskomission, siis ka sinna jäid kaks võtme isikud kohale tulemata ja mitte midagi nendega nagu otseselt teha ei saa. Nii palju või küsiks lõpetuseks, et kes siis järgmine nõndelda klient komissioni ees on? No ma ütlen, et me vaatame tagasi sinna aksesed see arsenali aegadesse, ehk siis sellesse aega, kui toimusid need kaks varasemat müüki, mis siis millegi pärast tühistati ja üritame aru saada, et miks siis tühistati ja miks miks siis hiljem müüdid on oluliselt odavamalt. Ma arvan, et riigi kinnisvarale tuleb nüüd suur huvi selle arsenali kinnisvara vastu vist päris suure ootamatu üllatusena, et sellest on puhkenud nii suur debatt, et võib nii öelda. Jah, kindlasti see on üllatus meile või mõneti, kuna varasemad siseauditid ei ole indikeerinud, et selle konkreetse kinnistu ja siis riigi kinnisvara aktsiaseltsi müügitegevusega oleks mingisuguseid suuri muresid. Aga suurem küsimärk on, mida te olete vist ka juba meedias mõne korras selgitanud, et miks see müügihind siis ikkagi oli just nii suur või väike, kui ta oli? Konkreetse vara müügi puhul või üleüldse riigi kinnisvara aktsiaseltsi poolt vara müük on igapäeva majandustegevus, mis kuulub juhatuse pädevusse ja riigi kinnisvara aktsiaseltsi nõukogu igat müüki eraldi ei käsitle, ei kiida heaks neid müügitingimusi ega ka siis otsusta, et kas pakkumiste, laekunud pakkumised võetakse vastu või mitte, et see on tulenevalt riigi kinnisvara tegevuse iseloomust juhatuse korraldada igapäevaselt. Võib siis niimoodi järeldada, et müügihind on, ütleme, täielikult juhatuse otsuse vastutus? Juhatus peab oma hoolsuskohustust täites tagama ettevõttele, ehk siis riigi kinnisvara aktsiaseltsile võimalikult hea tulemuse. Ja see juures siis hindama turuolukorda ja igat kinnisvara objekti vaadates otsustama, et mis on see õige hind, millega mõistliku aja jooksul on võimalik mittevajalik vara maha minna. Rääkida selgitate natukene inimesele seda protsessi ka, et ma saan aru, et mingi kinnistu nüüd läheb müüki ja see järel tõlitakse ekspert hinnak tõenäoliselt ja kuidas see siis ikkagi käib? Kui me räägime sellest, et riigile mittevajaliku vara puhul, kuidas see jõuab riigi kinnisvara aktsiaseltsi, siis esmalt riik võtab seisukoha, et talle enam seda vara vaja ei ole, selleks, et see mitterahelisi sissemaksena riigi kinnisvara aktsiaseltsi jõuaks, tuleb eelnevalt läbi viia varaväärtuse hindamine, mida teevad siis tunnustatud ekspertid, kinnisvara hindajad ja audiitorid siis vaatavad üle, et vara versus aktsia, mida vastu saab riik, oleksid oma vahel kooskõlas. Ehk siis vara saab hinnasildi või väärtussildi külge tol hetkel, kui riik annab selle vara riigi kinnisvara aktsiaseltsile mitterahalise sissemaksena üle. Ja hiljem siis lähtuvalt sellest, et riigi kinnisvara ekspertiisi alusel nende kogemuse baasil otsustatakse, et mis on selle konkreetse vara kõige mõistlikum müügihetk ja hind selleks, et saavutada parim tulemus tervikuna ettevõttele.
No, kuidas riigi kinnisvara eksperdiks siis saadakse või kuidas need eksperdid siis leitakse, kes hindavad, mis moodi see käib? Kinnisvara hindajad selleks, et olla nii-öelda tunnustatud eksperdid, peavad tegema vastavad kutseeksamid ja saavad vastavad kutsetunnistused. Iga üks võib tulla ja pakkuda, et mina olen, ma mõtlen, kes omab vastava kvalifikatsiooni. Kui ta jah, on nii-öelda kvalifikatsiooni nõuded täitnud, tal on selle tunnistus, siis põhimõtteliselt nad kõik peaksid andma nii-öelda samaväärse kvaliteediga tulemuse või siis hinnaga. See on selle nii-öelda hindamis- või kutsetunnistuste süsteemi mõte, et tagada hindamise kvaliteete ekspertide poolt. Ikkagi, kuidas ikkagi see kvalifikatsiooniga hindas leitakse, ütleme, kümnete või sarade teiste hulgast, et kuidas see käib? Riigi kinnisvara korraldab hindamise ja hindajate läbiviimiseks hankeid. Ja siis ma küsiks veel lõpetuseks, et mille vastu siis tänane komisjon huvi tundis, et mis põhiline fookus oli siis ikkagi sellel arutelul? Põhiline fookus oli muidugi see kinnistu, aga noh, millel jutt keskendus? Keskendus üldistele põhimõtetele, et kuidas riik vara riigi osalusega ettevõtetel üle annab, kuidas seal see väärtuse nii-öelda tuvastamise protsess käib ja siis rääkisime ka riigi kinnisvarast, et kuidas seal müügi korraldatakse.